Hello and welcome to another episode of 裏技英語. My name is BJ Fox and I am here on Zoom with my co-host, Ishii Terumi. 皆さん、こんにちは。石井てるみです。今週も裏技英語始めていきたいと思います。皆さんお元気ですか？私たちは元気です。今週もよろしくお願いします。Terumi, today we're going to teach a very useful phrase for a specific situation.Specific situation ちょっと特殊なとある特定の状況でとても使えるフレーズと A specific phrase for a specific negotiation situation Negotiation situation 交渉の場面で使えるこれといった特定のセリフがあるわけですね I quite like the phrase negotiation situation. It sounds like I'm rapping Negotiation situation across the nation Specific situation across the nation We're going for market domination. お、すげえ。ラッパー BJ が誕生してますけれども。Anyway. So when I said negotiation situation, I use the phrase negotiation in a very broad sense. お、negotiation 交渉っていう意味ですけれども、広い意味で使ってると。It means like anytime you're trying to convince someone to do something or, as often in 外資系, approve something.誰かをちょっと説得するとき、何かをしてほしいだとか、何かを承認してほしいだとか、他人を説得するときにはいつでもね、このネゴシエーションをしているということになるわけだけれども、So when you say negotiation, なんかね、この negotiation という言葉だけ聞くと、I imagine diplomats or big businesses looking at contracts. Yeah. But this is for any negotiation? Yeah, any negotiation. I think the word negotiation sounds very important, but you know what we do in daily life, what we do at the workplace on a daily basis, it's all convincing people, and that is a negotiation of a sort. 何もね、契約書を見て、なんだろうな、この契約条項がどうのこうのとかね、そういった話ではなくって、日常生活の小さな話、もうそれこそね、付き合ってくださいみたいな。ね、私と付き合うといいことありますよみたいなそれもね交渉とも言えますけれども Is that included? Like when you ask someone to I guess so, although I think the phrase we're going to teach today would not be appropriate for asking someone あれこれはあれですかいろいろな意味での交渉に使えるセリフだと BJ は言いましたけれども告白だとかにはちょっと当てはまらないと。Well, it involves money. Okay, it involves paying. お金を出すことをお願いするときにこのセリフが当てはまるわけね。だって言ったもんね、スペシフィックシチュエーションって言ってたもんね。Yeah. だから告白は違いました。失礼しました。Yeah, はい、it's used for, I would say, smaller negotiations when you're spending money or asking the other person to approve spending money. To approve, here's a word, expenditure. 誰かにお金を出してほしいとか、expenditure ということは出費ですね。お金がかかるけれども、それをお願いするときに使えるフレーズということですね。expenditure はね、出費とか支出することなんていう意味ですけれども、お金を出してくださいと。Yeah. そういったときに使えるセリフ。Yeah, so you can see why when you're 告白ね、you can't say お金出してください。あ、そうね。お金出してください。そうね。付き合うので月に3万くださいみたいな。Yeah. それ、ね、パパ活みたいな話になっちゃう。Yeah, I'm not too sure what the correct English translation of papa katsu would be, but I would say this phrase we're going to teach, I did use at home recently. お家で最近使ったと。When? I tried to convince my wife to allow me to buy something. And the phrase is, it pays for itself. It pays for itself. なるほどね。これが今日のご紹介するフレーズなわけですけれども。Okay, tell us more on this week's episode of 裏技英語。So, it pays for itself.It pays for itself. それがそれ自身の代金を払うっていうのが直訳でしょうかね。Okay, so それがそれ自身の代金を払う。うん。
Okay, actually, that kind of makes sense Okay. to me. Uh-huh. In the chokuyaku, yeah, direct translation, that makes sense. And I'll give you an example, Terumi. Imagine in our house, or let's say not our house, in Urawaza Eigo offices, we wanted to install a new solar energy system, okay, on the roof. はい。裏技英語オフィスで屋根に新しい太陽光発電システムを取り付けたいとしますと。Now that costs money to do, yeah? そうね、お金はかかるよね。But with this new system, we will save money each month. Our energy bills will become cheaper. まあ設置するのにお金はかかるけれども、この新しいシステムを使えば、光熱費が月々安くなりますと。Yeah. So in 1 year's time, the total amount we've saved on a monthly basis will be greater than the amount we spent on the system to set up. So we could say the solar panel system has paid for itself. 1年経つ頃には、日々節約できた、月々節約できた光熱費の方が、取り付け費、設置費よりも高くなる、上回るということで、元が取れるということですね。Yeah. So like, imagine you're my boss and I'm trying to convince you to allow me to spend the money on the solar energy system. I could say it will pay for itself in 1 year. はい、上司に、自分が購入したいものがある、取り付けたいシステムがある。それを、まあ、最初に設置するのにお金がかかるけれども、そのお金を出してほしいんですけれども、説得するときには、1年で採算が取れますよ。元が取れますよと。It will pay for itself in 1 year. Yeah. これね、BJ ね、私、ラジオやってて、ラジオショッピングでもね、同じこと言ってる。Oh, really? 例えば、扇風機 Yeah. もう最近はなんか、あれなのよ。除菌したり、空気をきれいにしてくれたりだとか、いろいろな高機能なね、扇風機があるんだけれども、Yeah. この扇風機にすることで、冷房を使わなければ、光熱費が、電気代が月々いくら節約できて、で、数ヶ月で、その本体の価格を上回るから、じゃあ、たった5ヶ月で、とか、たった半年で元が取れちゃうんですね、って言って。Is that the sort of job you do on the radio? You're selling people stuff? なんかそういうコーナーがあるよ。Oh, so okay. So it's not the whole program is not about that. Oh, wow. And look at this necklace. ネックレス So on one of the channels, there's always like someone selling necklaces and stuff, isn't there? やるやる。コラン取っての磁気ネックレスとか私もよくやるよ。あ、肩こりが取れるんですね、なんて言って。だからそういう時に使える。あ、半年で元が取れるんですね。now remember. シャワーヘッドとかもそう。シャワーヘッド。Do you know shower head? Yeah. So it saves water, right? Yeah. So you fill the same amount of the water with less amount of water, actually. So it saves water cost. だから、シャワーヘッドのお金よりも、シャワーヘッドの代金よりも節約できる水道費の方が上回るから、Wow, the shower head will pay for itself in 6 months. Wow! とか言えるわけね。Exactly. And in Japanese, it's 元が取れる. そうそう。元が取れるとか、採算が取れると。Yeah. You can see how this is used at work a lot, though, can't you, Terumi? もう職場でもね、何か買うときには、みんなそういうことを考えて、何でも購入するんじゃないですか？ Yeah. Well, I think often the problem is when you ask your boss to let you spend money, they only see the cost. The first thing they see is the big expense up front. お金使うときね、これ買いたいんですけれどっていうと、上司の人は最初に出ていくお金、そっちの方ばっかりに着目してしまいますよね。Especially if the cost and the actual saving comes in different quarters. 特に最初に支払わなければいけないお金と、それによってセーブできるお金が、ずれてたりね、同時に発生すればまだね、ちょっと、元が取れてるなっていうのがわかるんだけれども、元が取れてるのがちょっとタイムラグがあったりすると余計ね、効果が見えにくかったりして、最初にかかるお金ばっかりに目がいってしまいますよね。So in order to convince your boss or the company that this expenditure is actually for the benefit of the company, you should use this phrase. Use the phrase, it will pay for itself, and importantly, show them how it will pay for itself.
はい、ということで、会社なんかでこういう出費が必要なんです。認めてください。会社のためになりますと説得するときには、まず、It will pay for itself。ね、最初お金かかるかもしれませんけれども、ちゃんと元が取れますと言いましょう。そして大事なのは、どのように元が取れるのかというロジックですね。説明をその後にちゃんと加えるということで、You need a backup explanation. Yeah, you need the backup explanation. It's necessary to provide the evidence or the logic, let's say, of why this might seem to be a big cost up front, but in the future will save or even earn the company money. はい。なのでね、初期投資というかね、最初に出ていくお金は大きく見えるけれども、時間が経てばね、どれくらいのスパンで元が取れるよとか、なんならね、プラスになっていくかもしれないよと、そういうロジックを付け加えましょう。One time I've definitely used this, not even one time, many times, is when trying to convince the head office to increase headcount. BJ はね、このセリフを今まで何度も使ってきたことがあるということですけれども、ヘッドクォーターに、本社に、自分のオフィスのヘッドカウントを増やしてほしいとお願いしたときに使ったわけね。Yeah, so ヘッドカウント。You understand head count? ヘッドカウントってのは頭数ってこと？ Yeah, I guess so. Yeah. なんか、日本語でも頭数so it's a number of people, right? Yeah, number of people in your team. Yeah. そう。ヘッドカウントって言ってこう頭で数えるんだね、人間のことを。You count by the number of heads. I do, yeah. で、日本語でもそう言うから、頭数とか。Really? I did not know that. Atamakazu. 頭数。言う。Yeah. But it's a cost, hiring someone. But I remember saying things like, allow me to hire a new salesperson and they will double our sales. Therefore, it will pay for itself. 新しい営業の人を雇うことを認めてくださいと。我々のセールスが倍になりますから、元が取れますよと。まあね、人を雇うってすごいコストですけれどもね。ちゃんと元が取れますよっていうふうに説明したわけね。Yeah, and just to explain, actually, I said it will pay for itself. In this case, because we're talking about a person, it should be they will pay for themselves. ああ、人の時にはその主語も変えなきゃいけないんだ。なんかその現象を指して、その雇うことっていうのを thing だと捉えて、it will pay for itself って言っちゃいけないの。Also, if we were talking about the increase of headcount, which is a abstract term. Yeah, thing. That's a thing. That would be it will pay for itself. But if we're talking about the hiring of that person, it will be they will pay for themselves. Yeah, it could be either actually in this case. Yeah. なるほどね。まあ、雇うことっていう、そのことっていうふうに受け止めて、it will pay for itself とも言えるけど、その人が入ったらっていう意味で、they will pay for themselves という言い方もできるわけですね。And let's look at two extra aspects of this phrase. Firstly, it's often important to give the time frame. タイムフレーム。時間のスパンを言うことが大事なのね。先ほど BJ も in 1 year、ね、1年でっていうふうに言ってましたけれども。Yeah. And just to clarify that structure, it will pay for itself in 1 year, in 18 months. Or you could be even more vague and say pay for itself very quickly. はい、1年で元が取れますとか、18ヶ月で元が取れますとか。すぐに元が取れますなんていう言い方でもいいわけですね。Yeah. Although I think in the workplace, giving specific timescales is better, and it shows the person you're talking to that you've done the correct analysis. ビジネスの世界ではタイムスケール、ね、時間軸ね、何ヶ月でとか、そういう数字を具体的に言うことが大事ですよね。なぜならば、もうちゃんと分析、計算したんだなっていうことで、信用度が増しますからね。Now, the second extra point is not all costs are financial, okay? 二つ目としては、コストってのは全部お金の話ではないと。Yeah. Do you remember we talked about, in episode 99, we talked about the sunk cost fallacy? 99 I've been waiting so long ですね今トトの99を挟んだところで、エピソード99でお話ししたのがサンクコストの語尾、はい、あそこでお伝えしましたけれども、コストというのはお金だけではなく時間も含まれます。Yeah.
So, like, for example, producer Ruben edits the podcast, and when we started, we used free software. ね、プロデューサールーベンがね、この BJ と私の余談とかもいろいろ雑談とかもね、いるいらないとか判断して、いつも編集してくれてるんですけれども、最初は無料のソフトウェアで編集してくれていました。And it took a long time, but since then, he's invested in better quality software, and the whole process has become quicker, and now he can spend more time doing other things to support the podcast. 最初は無料のもので編集していたんですけれども、そのうちより良いソフトウェアをちゃんとお金を払って買ったら、編集のプロセスがだいぶ早くなって、時間が生まれたと。その時間でプロデューサールーベンは他のことができますからね。Yeah. And you could say that buying that new software paid for itself in terms of time spent. ということで、新しいソフトウェアを買ったことは、時間を節約できたという意味では、元が取れたと。その時間こそお金だと考えられるわけですからね。Time is money ということで、そこが新しい時間が生まれたということで、そういう意味でも元が取れたと言えるでしょう。Okay. Oh, and actually, another good example, at a previous company, they bought a new expense tracking software to upload receipts. BJ が前勤めていた会社で、レシートをアップロードする、エクスペンスのトラッキングソフトウェア。人が何にどれだけ使ったかっていう、経費追跡ソフトウェアを買ったわけね。Before that, when we went on a business trip, every single receipt we had to photocopy it. Then we had to type the amount on and the date where we spent it on a spreadsheet. It took so long. めちゃくちゃアナログですね。Yeah. それまではレシートをコピーして、でスプレッドシートにいくら使ったかっていうのを手で入力してたわけね。Yeah. 時間かかるよね、そういうのはね。So yeah, basically this new software turned a 5-hour job into a 30-minute job. So it cost a lot of money, but it saved a lot of time. でも新しいソフトウェアを導入したことで、5時間手作業でかかっていたものが30分で終わるようになったということで、ソフトウェア自体には、最初の初期投資、初期購入費用はかかったかもしれないけれども、たくさんの時間を節約することにつながったということで、これはまさに Pay For Itself ですね。Yeah. So time scale, and also don't get too focused on just the money side. It could be time as well. Anyway, tell me, are you ready to hear it in action? はい、それでは実際にどういうふうに使えばいいかを聞いていきましょう。Oh, hey, Ruben. Oh, hey, BJ. What's up? Look, we need a new coffee machine for the office. But we already have a coffee machine, don't we? We do, but it's an old-style machine. You have to open up a filter, pour the beans in. It's not really my cup of tea. Do you want a tea machine? No, it's not my cup of tea is a phrase. It's an urawaza phrase. It means I don't really like it. Yeah, okay. So what do you want? I want a Nespresso machine. You know the ones. You buy the capsules and it makes it very quickly. Yeah, but they look really expensive. It will pay for itself in terms of time spent. How long do we spend every day making coffee? Not to mention cleaning it. 10 minutes, Nespresso are almost instant. Okay, go on. It will pay for itself in terms of cost too. We waste a lot of coffee at the end of every day. That is just money literally being poured down the sink. True, but still, it's expensive. Look, I can see why you think that, but there is also a decafe option. BJ, I think it's decaf. Oh yeah, you're right. Yeah, sorry. Whatever. It's very considerate to anyone who wants to cut down on caffeine. So it will pay for itself in terms of avoiding potential complaints and in terms of team morale. I suppose if any guest or staff member was pregnant, it would also be good to have. Okay, BJ. Thanks for walking me through the logic. Let's do it. No problem, Ruben. Anytime. Okay, great. Well, let's celebrate with that cup of tea that you wanted. Look, Ruben, I didn't want a cup of tea. This was about coffee. Green tea? Matcha? Never. Okay. That was it in action, Tedemi. なるほど。
ちょっと気になったのが、in terms of avoiding complaints and in terms of team morale って出てきたね。お金でも時間でもない、今度は。Yeah, and I think it's not a direct cost like money and time, but you could argue there is still a saving here. And you use the phrase in terms of avoiding complaints, in terms of team morale. These are, less direct costs, but still worth raising. Yeah. お金や時間みたいに、わかりやすいコストを減らすことができるだけじゃなくって、例えばなんかちょっと不平不満を減らすことができたりだとか、チームの士気を上げたりだとか、そういういいこともありますよ。だからこういったことも、このお金に見合うリターンに含まれるということですね。Yeah. I think these are more difficult arguments to make, but still worth trying. 目に見えてね、測れるものではないから、ちょっと難しいかもしれないけれども、これも、でも十分ね、提案するに値するいいリターンですよね。そういう時に、in terms of 何々という意味で、っていう、この in terms of ほにゃらら、in terms of team morale、ね、チームの士気を上げるという意味で、っていう風に使えるということですね。Now, tell me, shall we take a look at the steps? はい、それではステップを見ていきましょう。Okay, tell me, the scenario is imagine you are trying to convince your boss to approve some expenditure. はい、上司にちょっと出費、お金がかかるもの、これの承認を得ようとするシチュエーションです。Step 1, present the idea.Now, when you present the idea, feel free to use other urawazas that we've taught before, but don't use this one at the beginning. This urawaza you only use when concerns about cost have been raised. はい、ステップ1としましては、まず何を買おうとしているのか、どういった考えを持っているのか、それを伝えます。で、いろいろな裏技をね、そこで使ってもいいんですよね。先ほどスキットでいっぱい登場しましたけれども。Yeah.裏技を使うのはありなんですけれども、It will pay for itself。この裏技はですね、このコスト、出費に関する、なんか、大丈夫みたいな、そういう懸念が向こうから出てくるまでは言わないでおきましょう。Yeah. Step 2, when that concern has been raised, accept the concern positively. So if someone says that's going to cost a lot of money, accept it positively and say, I can see why you think that, but...はい、ステップ2で、相手がね、ちょっとお金かかりすぎるんじゃないのかなとか、ちょっと難色を示した瞬間に、はい、こちらはですね、動揺することなく、ポジティブにですね、もうそれは分かってましたと言わんばかりに、動揺することなく、I can see what you think ね、あなたがお考えのことは分かります。しかしと言いましょう。Yeah. And then step 3,Explain your logic of cost saving by saying something like, we spend XYZ dollars every month, or we spend XYZ hours, minutes, anytime, every week. はい、ステップ3で、どれだけのコストを節約することができるか、そのロジックを説明しましょう。例えば、電気代が毎月いくらいくらかかってますよね、ですとか、この経費の処理するのに毎月みんな5時間かかってますよね、とかね、そういったロジックですね。And then step 4, add a long so. And a long so is so. ステップ4。なので、so というね、長めのsoをそこで挿入しましょう。Yeah. I can see why you think that.But we spend 10 hours every week on this. So, step 5, then you do the urawaza. It will pay for itself in XYZ times. It will pay for itself in terms of XYZ. はい、あなたが心配ね、誰々さんが心配なさるのもわかります。でも、私たち、毎週10時間これにかけてますよね。So、なので、ステップ5でようやく裏技を繰り出しましょう。何ヶ月で元が取れますよ。It will pay for itself in XYZ times だとか。It will pay for itself in terms of ほにゃららというようにね、この裏技を最後に持ち出しましょう。
So you might have noticed in the steps we gave the logic first, but in the example earlier, we used the urawaza first and then gave the logic. ね、今お話ししたステップの中では、先にロジックを言って最後に裏技を言ったけれども、It will pay for itself をね、最後に言ったけれども、その前では、It will pay for itself 裏技を先に言ってからロジックを後で言ったパターンもあったよね。Yeah. The steps are just a guide. There's many ways to use this phrase. You could start with by saying it will pay for itself because XYZ. Sometimes adding the conclusion last is more effective though, I think. はい、ステップはね、ガイドに過ぎませんので、いろいろな使い方があります。It will pay for itself っていうこの裏技を先に言って、で、because ほにゃらららららとロジックをその後言って、でも最後にまた結論をもう一回言うっていうのは効果的になるでしょう。はい。I think this phrase goes really nicely with one of our other negotiation phrases. ネゴシエーション裏技フレーズ、交渉裏技フレーズ、他にこれと相性いいのありました？ Like, look, I'm not trying to convince you, but it will pay for itself. はは Look, I'm not trying to convince you. ありましたね。あなたを無理やり解き伏せたいとは思ってないですけれども、いや、普通にこれ元取れますけどね。Exactly. いいじゃないですか。Look, I'm not trying to convince you, but it will pay for itself. And you could also use it with, it's a nice to have, but it will pay for itself. Oh, it's a nice to have, but it will pay for itself. この It's a nice to have. あればいいものなので、どうしても欲しいとは言わないですけれども、でも元取れますよ、みたいな感じですかね。Yeah. Like we don't need it, but, we'll save money, so we should do it. It's a good way to convince people. And I think we're slowly building our negotiation phrases to help you get what you want. なるほどね。いいですね。どうしてもあなたを解き伏せたいとか、どうしても必要だって言ってるわけじゃないですけど、普通に元取れますけどね。みたいな感じで使えるわけですか。ということで気づいたら、ネゴシエーションフレーズも結構ね、いろいろ溜まってきてますね。Yeah. あなたが欲しいものをゲットするためのいろいろな裏技フレーズ。はい、私もちょっとね、交渉がうまいとは自分で思ってないですけれども、使っていきたいですね。BJ? Yeah? At the beginning of this episode, you said you used this phrase at home recently. Yes. So your beautiful wife is very eco-aware person, right? Yes. So did she say she wants to install solar energy system to your house? No, that solar energy system was just an example. I tried to buy a craft beer subscription. Okay? 太陽光パネルは、例だったと。Yeah. で、BJ が実際に奥さんにご相談したのは、クラフトビールのサブスク Wow, that sounds very mesmerizing. Well, not only is it mesmerizing, because they send you 16 cans every month for cheaper than you can get them in a normal store, it would pay for itself, I thought. 16巻を毎月送ってきてくれて、で、そっか、全体のコストは、日々ね、BJ がお金を出して、クラフトビールを買ってるお金に比べたら安いから、はいはい、お金をセーブできるんじゃないかと思ったわけね。So, did you convince your wife? She is still bearing it in mind. Okay. 何モナちゃん、I'll bear that in mind って言ったんだ。I don't even think she said. I don't think she even bothered to use an urawaza. I think it was a. そうか。It was a hard no. 裏技は繰り出されず、ハードノーだった。ノーの中でもノーだった。いくらだの16巻で。I can't remember, but I think the problem with the concept for Mona was it would mean that I would then have to drink 16 cans a month, and in her mind, I should just not drink beer. BJ は16巻、月16巻で抑えられると思ったけれども、モナちゃんはそもそもあなたもビール飲むんじゃないよという、そういうお考えだったわけね。Well, I think when you're talking about was it core net to cost energy bills,
they're necessary. Indispensable. Yeah, indispensable. Whereas I think my argument saying it will save us money because then I won't buy beer, she was like, well, just don't buy beer then. いや、そうだよね。そもそもビール飲まなきゃいいじゃんって話ですから、ね。Yeah. No, but BJ, I know craft beer is your blood. Yeah. So in that sense, you can't do without it, right? Yeah. But anyway, I now work in a craft beer restaurant, so it's fine. そうよね。今はもうクラフトビールレストランのオーナーですからね。Yeah. はい。そんなアーギュメントがあったということですね。Anyway. 待って。でもその時に本当にさ、It will pay for itself っていうフレーズ使ったの？ Yeah. I tried to use that logic. Yeah, tried to use the logic. 使ったんだけどダメだったと。But なんか説得力があるんだかないんだかよくわかりませんけれども。Anyway, thank you very much, Teremi. Thank you all the listeners. Please do try this phrase. It's a really good phrase to learn and to use. はい、今週も聞いてくださったリスナーのあなた、どうもありがとうございました。いや、元が取れるとかね、なんか採算が取れるとか日本語で言うけれども、私もこの英語のさっきからね、あくびの音が入ってんのよ、BJ. That made me so laugh. BJ はね、眠いのにこんな難しい内容スラスラ喋ってるからすごいなって思うんですけれども、まあそれはともかくね、元が取れるっていう言い方、私も知らなかったのですごい勉強になりました。It will pay for itself. はい。なんかね、日本語でも元が取れるよなんていうことは、状況はよくあると思うので、もうそれと同じだけ英語でも使う機会があるんじゃないかと思いますので、ぜひこれをすらりと言えるようにマスターしていきましょうね。Yeah.このポッドキャストもね、聞くのにこう時間を皆さんかけてもらってますけれども、その時間が pay for itself になるといいですね。Yeah. それでは皆さんまた来週お会いしましょう。今週もどうもありがとうございました。みんな元気でね。バイバイ。Bye. So if you love our podcast and want to support further, please think about joining the Urawaza Executive Lounge. 裏技英語面白かった、サポートしたい、そう思ってくださった方はですね、裏技エグゼクティブラウンジというファンクラブのようなものがございますので、そちらにぜひ入っていただけると嬉しいなと思います。Click the link below in the description for Patreon Urawaza Executive Lounge, where you'll get bonus episodes, extra episodes, and a lot of extra access that only our fans get. ポッドキャストの概要欄に裏技エグゼクティブラウンジのペイトリオンのリンクがありますので、そちらをぜひチェックしてください。裏技エグゼクティブラウンジメンバーの方のみが聞けるエピソードのこぼれ話ですとか、ボーナスコンテンツたくさん取り揃えております。Thanks, and maybe we'll see you there. And I mean see you because we do exclusive Zoom recordings together sometimes. ぜひ裏技エグゼクティブラウンジのメンバーになっていただいて、こうね、お互い会う機会が増えたらいいなと思います。まあ、会うと言いましたのは、実際にみんなで Zoom でね、顔を合わせてレコーディングすることもありますし、ライブレコーディングのお知らせなんかもいち早くお届けしております。Thank you. See you soon. 皆さんいつもどうもありがとうございます。またお会いしましょう。